trí dó héan náid díogaí bhríonan seo ag léamh na nuaíocht nó riint scéalta nuaíocht. Mar leis ciall as America don chéadaoin an ceathrú lá fichiid mí lúnas a 2017. Bhain príomh fictiúire New York Times inniuh le marcathe de chuid tréimh Lakota I Gannon Ball, North Dakota. Tá ag léirsú in ai píblin ola sílim tá le chur tríd an tearman más é sin an focail ceart do hailte dlíthúla na Indiach. Tá siad a gagóidíocht mar is cosúil go bhfuil na cólachtaí agus an rialtas ag brú seo tríd gan sin focail be cheart a bheith am gan man leiscéal. sé gandal in náil cóirle. Tá mé scríobh sin síos mar is fiúa agus déanam mé dearmad mar le scríobh mé síosa. Gandal in náil cóirle leis na Hindiaigh I féin sin na Bundúchasaigh. Seo scéal a bhainach liomsa domach me 10 nó 5 bliana díag níos óige. Tá coiste oibre rialtas is cosúil tar éis rialú go bhfuil cead ag iarchéimethe sin micléin iarchéimethe ceard chumainn a bhunú agus bhaineann an cás faoi le seo le hOllscoile Columbia in Nuamhrach. Tugann an ceann lína le fios go bhfuil oibrithe ilte an gaolchaid freisin, an ngánachaid. Gus is cuid é seo de sra gníomhathe Rialtas Obama frappa a chur faoi cearta oibre agus cosint leathnóach de oibrithe. Dálan scéal is sé an coiste chaidiribh oibre náisiúnta a rialaí é seo. Tá bhí deacrochtaí sna cluichí Oilimpeacha le déanaí margheall imní raibh vírus Zika agus tá ag déanana staidir an iarmhairtí an vírus faoi láthir le scanannaí agus tá riint pictiúra úfara sa fictiúr de chloichne fétas in san bhroin ag Spáin ag tuispaint réimse iarmhairtí ó Zika. An rud is scantrúla faoi seo leis ná nach bhfuil dochar ná díomháil éigin le feiceáil go dtí go mbeirtear an leanmh. Scéal coscroch, scéal anbhrónach in sian na híomhaí seo. Ionsaí tubasteach Zika inchinní na leanmh ón thaobhaiste.
Tá Abu Zubaydah ag déanamh cás ar a hon féin faoi láthir. Is cineálaigh é in cuan Guantánamo nár cúisiú a riamh ach céasú gan trua go rómhinnic go háirithe leis an mó céasta sin báchéasa na waterboarding. Ní fios ceirbicheart dhéanamh leis bhar seo ach anois tá sé ag déanamh cás mar is ar a hon féin go saorófaí é. Agus gach seans gcóir drochuine é ach má sé go é go mí gleathach agus níor cúisiú i riamh agus is súile an dlí na dhearma an fearr seo tá as bealach a riamh agus ba cheart é a híre. Bhí sra dúnmhairthe i rithean todhraí ar fólíní mar is soldachach agus sort gnéal áltatá an seo faoin áitias atá faoin imní atá ar hisismathuaidí go háirithe in fóstaí measca ina bhfuil pólíní agus sa chás seo mar hampla tá máthair gurm athair geal cheart bánará níl san go fóil leanamh agus suhantas pólín agus osclaíonn an scéal pictiúir den teilech ag réiteach don leanamh ag cómáil an sin focail is becheart a bheith agus bhí sé ró éascu. Beilín man sér. Beilín. Clíomháin ar nó. Chluthir. So chómáil sin clíomháin. Hí sé na leabhragáin. Dí facail siise na headaí leapam. Líonn si an cófra le cultachaí rampareachta agus éadaí linimh ach an sin heas an bheirt acu is siomra an linimh agus rinne siad imní mar ar nó do faitís orb I ré nua an bhí thuaimhnis agus na míthocreachta gunnim rófar foréigin ar a bólín táir nó ar an duine gorm an mháir agus seo Americá sa látainne fan. Rinneú iirecht cúcht do gháil sa torc tamil ó hin ach má sé tá an turc ag baint tanmh as ré neamhchoitianta éontachta faoi láthir le pobl na torca éontathe éanaí gach náhad. Déag ná tá an tuachtarán Recep Erdogan deilteach conspóiteach agus achrannach go maith. Bhíon grá ag a bhain taca na chumaide chreidirh ach is fua le cuidéile an tochaí é
ach sa chás seo is cosúil go bhfuil ar an tar éis pobl na tír go léir a haint timppla ar fin. Tá scéal mór mar an ggéalna in techt an Egypt frisin a go bháin go bhfuil tar ag tuairiscú go bhfuil feitís ar phobal na Égypte léirsú ar bith a dhéanamh agus mar sin in áit a bheith gníomhú go politiúil tá siad ag chur feistis tréála orb féin agus a dul amach ag gléacaíocht. Tá siad amach in sa spandex ar na ráir, in sna kayak, in sna céaslaí ar an níl, tá siad ag duna aclaíocht a sráide in sna plódcheant ar in Giza, tá siad duna crossfit in halligleach, well ní halligleachíochta, ach onid gleachíochta dín, sin ar an dín. Agus an téanrad nachfuil siad duna ná ag léirsú go politiúil. Scílín ciút an seo faoi ghlampáil, sin beidir ceartúin galampáil a thuirt ar a scailge, galánta agus campáil. Ach cibé tá dúnán sira a thugáil inis ar ard chlár Tibet áit a mai pobl agat beidir ach sauna, yoga agus cocktails fashion. An cloudy nomad is annam don láthar campála seo. Gwnairí leo, ní bhaid mé an. Mariú saidúis de chuid na Stáit Aontaithe, in éisceart na Afganastáine le déanaí, nuair a phléas go búma. Scéaltas Nuamhrach, tá is cosúil go bhfuil chóras quid pro quo ar siúl sna lár ionaid cóirleis de andúili áit Dr. Airgid má seoltar áthais i dtreo na neanna seo. Tá mé ag lorg focail gan leis céil sa bhoclór faoi áthais. Tarchair? Ní sagam. Cibé dílt an lorgáit cinn teile ach muna dhéanam inis sé ní dhéanam mé an choré. Me leis céil dunaí an scáláin crathe ach níl éon ar ráam. Chorrai, ok. Má chuirtear na háthir ar ai goidí na hanaid cóirleis seo. Tá cólachtaí ag brú cuacht glas ar ai, agus bainneann sé seo leis a ggólacht Apple is cosúil, tá siad a bheagna ór crothú ggólacht a bhuntas féin agus iad san mar phríomhchostaméir. Tá dhéanana taide ar éirí amach áitice go fóil. Cinnte sort go raibh sé sin áite cinnte a dúsceart Nuamhrach, Stát Nuamhrach, agus tá starí ag duna taide ar an éirí amach agus na hirbhartaí agus na rúin a deas go ras. Bia táthar ag tuairt le fios nach gaiinneamh loch bia Tucson, Arizona. Tá Tucson ag láidrú síl
an na cuisine agus sin níiad na scéalte go léir don ceathrú lá fichiid de chéadaín an ceathrú lá fichiid mí lúna sa 2017. Couple focail a rilliam le déanaí meán saoil sin rud cosúil le eitleán beag plastic i dhéanach bóchail déatoch nó beidir nachfeach tilt. Cnaí is an focail cnaí agus crém ach má bhreaníonn tú cnaite bhreaníonn tú caite agus tarseach agus ar nós an cnábharlaigh. Omlet agus omletoch is duine an tamletoch stocha. Sin duine an tríbloid déatoch an tríbloid a bheith dáíre nó gan bheith róáíre. Báir isce, sin isce a hasan agus nach snían. Agus sníad na focail go léir. So sé, tá mé fiocht na bích lá 10 agah go léir agus tá súla go mbeid a caiinte ríis le chéile ar a bhaid. Slán.